بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين صلى الله عليه وعلى آله وعلى أصحابه وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. أيها المشاهدون الكرام، أحييكم جميعا بتحية الإسلام. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Alhamdulillah mga katotay manguran ng mga agama Islam, tiniham-hapon ini na kasubatan nato in pangadjising kita niyo. Amo in kahalan sin tao mapatay. Si lima bayaon in nabatbat nato diha ini amo in manunjuki sin apabila in tao masakit na uno in amo in mga dapat atawa ka mga mapatot hinangan niya. Nabiyaon tinya sumod na kita sinamo in parakala, sinamo in kamatay biyayan. Apabila long taamo in manusia hati niya, idha qada wa aslama ruh, imana ni hati niya, amo in gumawa na in amo in nyawa sin tao, imana niya mapatay na biyayan. Apabila long taamo in klaro na siya tuda mo in miyatay na imano siya yaon, na inwagib hinangan sinto amo imbuhi biyayan na ayugamidu ay nay apabila nabubulat imata niya na sube tambulan imata yadto biyayan. Tambulan imata sintaw amo in napatay biyayan. Damikian ipangindoa siya fa Allah subhanahu wa ta'ala. Ipangindoa siya sinamuin karayawan niya iban keampunan din Allah Ta'ala. Sebab in Rasul sallallahu alaihi wasallam hawaktu amuin nawapat inamuk din ng mga sahaba biyakan Abu Salama na nabulati mata niya na pagdatang sin Rasul sallallahu alaihi wasallam na tiambul na imata sinamuin nawapat yaun di Abu Salama. Mahuli namung siya in agi niya inna ruha idha qubida tabi'ahu al-basar. Sabanar tudlong niya in nyawa si manusia. Apabila long niya kawaon na to kagamuan na din nagyasad si manusia na agaran siya sin pangaton si manusia. Sabab in roh si manusia gamuha siya din ha amo imbunan-bunan si manusia bihayan din na uniya gamuha din na ubihayan na aturon sinamo in dua mata ini akaran niya bihayan inamo impagwasing yawayat to bihayan tabi'ahul basar lon sin Rasul sallallahu alaihi wasallam. Demikian namung in Rasul sallallahu alaihi wasallam long niya la tad'u ala anfusikum illa bi khairin. Hati niya ayaw kamo sumabot sinamo in kakahinang sinta o yaon sube amo in hinang niya sa zamarayo in sabutan tabiayan. Bang mga kaingatan ta mga hinang niya amo in bakan marayaw na tahanan tanayad to ayaw kita sumabot biayan. Demikian hati niya bilang niya to hati niya doa kaniya. Na ipangindo atas sa singkarayawan. Bukan amuin ipangindo atas siya singkangi ambiyayan. Sebab in Rasul sallallahu alaihi wasallam hakawapat Abu Salama na piangindo aniya. In agi sin sallallahu niya Allahumma ighfir li Abi Salama warfa' darajatahu fil mahdiyin wa akhlufu fi aqibihi fil ghabirin waghfir lana wa lahu ya rabbal alamin wafsah lahu fi qabri wa nawwir lahu fi.
Imana sindua sin Rasul sallam ha amo inkan Abu Salama. Sebab indendiin insabutan si manusia doon na waktu yan na aminan siya si mga malaikat lon sin Rasul sallam. Na din sa mapiato ayaw kita sumabot sin mga hinang niya bukan marayaw. Ha supaya amo hindi mabaguya o nina mo indusa niya. Sa insabutan ta sa zain hinang niya amo in mga marayaw yadto at marayaw yadto. Ayaw kita sumabot si mga kangian niya biyayan. Insabutan ta mo in karayawan niya biyayan. Sebab aminan siya si mga malaika. Nalong siya salamin doa niya kan Abu Salama hawak tu nawafat, ya Allah, ampuna indusa i Abu Salama. Hati taksis ni ampuna indusa si hi Abi Salama, iban ang kata indarajat niya serta si mga tao mo in kehidayatan. Demikian hati niya, ganti hati niya mong kita ikuran niya yaun, hati niya dihilan mo silan biya amuin karayawan, iban amuin makasabar silan sin amuin zimato kanila. Iban ampuna indusa na mo kataan, iban kan Abu Salama, ya Rabbal Alamin. Iban paluagalong niya in kubur niya, iban dihili palitaan in kubur niya. Na dena sabab yung katotay manguran na mo agama Islam, amuyatin ikaysa apabila clear na mapatay na imano siya, muna bang nabula ti mata niya piranganta imata niya yung tambulanta. Ini kedua niya na ipangindo atas siya sing kaampunan fa Allah Ta'ala atau kakarayawan biyayan. Ayaw kita sumabot si mga hinang niya bukan marayaw. Ini katu niya na ayugatu bisaw binati niya subay siya tabunan. Bang clear na siya tudhati niya patay na siya subay siya tabunan supaya amuin katabunan in kataan amuin anggaw tabaran niya biyayan. Biyahin ang sin Aisha radhiyallahu anha hawak tu amuin nawapat in Rasul sallallahu alaihi wasallam na tiabunan niya biyayan ha amuin mantan niya biyayan. Demikian ini kaupat niya hati niya apabila on tao ini to hati niya amuin tao mapatay siya habakan siya halom sin nagihram siya. Apabila lang ta imano siya nagihram siya biyayan na unuin kuan natin niya di tabunan nin bayhon niya biyayan pagwaon nin bayhon niya. Sabab adlo kiyama na pagwaon sa sinallahu ta'ala rin na kubur niya mulabbiyan ataw kabiya amuin nakaihram siya biyayan. Na din na sabab yung katotay manguran ng mga agama Islam. Tinya muna long tamuin ika kuan niya biyayan tinya ika upat niya na banglong ta inta uyaw na tinya miyate siya ha nakasulog siya ihram. Imana niya dito siya miyate ha alaman atawa ka dito ha Makkah al-Mukarrama atawa ka doon ha Masjid Haram doon na kain naghaji siya atawa ka nag-umrah siya. Yan. Na apabila nakaihram siya na la yughatti ra'sahu wawagyahu hati niya apabila tabunan siya pagwaon imbayhon niya iban uniya di tabunan niya to biyad zimato ha hambuk sahaba amuin ha waktu amuin pag nekhaji nilang biyayan nahulog siya din ha sa sakatan niya na losin salam pegu inyo atawa ka amuin pegu inyo ibang kapanan niyo sa pagwaon long niya inamuin bayhon niya iban uniya. Hadis sallallahu niya wala tutayyibuhu hati niya miyateman siya doon ha ihram naka-ihram siya doon ha waktu paghaji niya na law sinasalam peguin niyo na sadza ubos kapanan niyo sinamuin ihram niya iban long niya la tutayyibuhu ayon yun na amuin butangi la na mahamut demikian hati niya kapanan ni siya wala tukhammiru ra'sahu ayaw tabunan in amuin uniya yayan wala wagyahu iban ayaw tabunan in pamayhon niya fa innahu yub'atu yawmal qiyamah mulabbiyan tinya pagwaon sa sinallahu ta'ala hadlo qiyama amuin masisiya
nagtalbiya atawa ka namumungsin labbaik Allahumma labbaik labbaik la syarika laka labbaik ila akhirih. Demikian ini kalimah niya na ayyuakilu bitagihizihi wa ikhrajihi idha bana mautuhu. Apabila long tamo inclair na patay na in manusia yaon, na sube ususan siya, hati na hinangan na siya biyan usus, hati pag-ususan siya. Magkalong tamon istambayin mo pandi, doon na lombay mo pila adlo biyayan imait. Ini anday na mga kakahinang si mga dugain agama, hati niya, pila adlo biyayan, ina mo imait istambayan ni biyayan. Na inha agama Islam, mga katotay mangura na mga agama Islam, apabila clear na patay na imano siya yaon, na sobera siya ususan na hinangan na siya. Tinialigoon na siya, putusan na siya, ibang sambayangan siya, was ikubor siya. Apabila matampal na tubyan, hadisin Rasulullah ni asri'u bil janaza, hati niya usan yun na in bangkeyan. Tinaipausin Rasulullah biyayan. Demikian natin niya inamo inaturan si mga kawapat biyayan, hauno kita lugar, amuin mawapat, na doon na kita itanom. Amuyat to mga aturan niya, iban din ang mga kuambiyayan, pamandusin agama Islam. Amuyat to pamandusin Rasul sallallahu alaihi wasallam. Nalon si mga fukaha, apabila long taon na makbara pagkukuburan si Muslim doon, haamo inhula na wapat doon ni Muslim yaon, ubos dahon pa man to parugain hula na inhukuman niya lon si mga ulama na haram inhukuman niya. Narina sabab yaon katotay manguran na mga agama Islam. Sabab mayta, pianglangan sin agama imbiyad to, amuin, tinalugayan ni mayt biya natin niya di siya, amuin ikakubur biyayan. Narina sabab yato, sababan sinamuin kaawaman si mga katawtay manguran tabiayan na magkahinangilanin amuin biyato atin istambay imait ataw kadahon pamanto pamakuan bisan on daroon mamong mga pagkukuburan si Muslim. Malain ka long ta atin na inhulayaon Christian, wairoon long ta amuin pagkukuburan si Muslim doon na ini ato atin niya di manjari ikubur ta intay mangudta Muslim doon na pagkukuburan si mga doon agama. Sabab, apabila long tasiksaon, amang amuin sila rugain agama na hati niya makananam kasibitan intay mangudta Muslim. Na din na sa mapiyaon, amuin kaibanan pagkakitan na to, pagkasaksiyan na to biyayan, amuin magkahinang nila ni dahon mapatay man to pahulay to dahon maripahula biyayan sampai amun on waktu hati niya amuin di na kaulina ni maytiyaw hati niya biya sung na siya mahalo biyayan. Atawa kay hinang nilang biyayan naon waktu butangan siya amuin chemical biyayan na pabila imait butangan siya chemical na iiga ni namun lumulunga amun halom sintian niya tina ini biyayan na hati niya, diilan mo biya mga kabinsanahan hintay mangud mo biyayan. Tiniya, kiulangan ni namuin kapapanjari sin Allah Ta'ala kaniya, hasababan sa simpag palatong kaniya, madto parugain amuin hula. Hadisin Rasul sallallahu alaihi wasallam, hambuk waktu, awan hambuk din ang mga sahaba, Talha bin al-Barra. Nasakit siya. Kaya ito siya sin Rasul sallam. Inagin niya, law na inni la ara Talha illa kad hadasa bihi al-maut. Law niya, impangita ko lang kan Talha na biya law niya amo na yaunin amuin sakit niya amo makakawa na kaniya. Na miyad to in Rasul sallam biyayan. Pagkanto niya biyayan, tiniya, kesaksian niya in kawapati Abu Talha sampai siyambayang niya iban amulong niya ususin yun along niya agiluhu fa innahu la yanbaghi li gifati muslim an tuhbasa baina dhahranay ahlihi sa
ususin nyo na long niya biyayan, di man jari long niya ha, bangke si Muslim, amo in istambayin siya doon ha, loman sin ahli niya biyayan. Pianglangan siya sin Rasul sallallahu alaihi wasallam. Demikian long tabihan natin niya, apabila long ta, naligo na siya, nasambayang na siya, na ikubur na siya, ayadfanuhu. Hati ni hawno ikubur, ayadfanuhu fil baladi alladhi mata fihi, wala yunkiluhu ila ghairihi, liannahu yunafil isra'ul ma'mur bihi. Hati niya ikubur na imano siya pabila, nasapot na siya, atau napego na siya, nasapot na siya, iban nasambayang na siya, na ikubur na siya biyayan. Dinalaw niya, hati niya dahon man to parugain hula. Doon dah amuin lugar amuin, doon siya nawapat biyayan. Sabab bang dahon man to parugain hula, na di mo maagad, in amuin isra, amuin, long siya sa asri'u bil janaza, ususin niyo. Na di ko makapag-usos sa lumatumpa ko pahula-pahula biyayan. Kadi na sa mapiyad to na nasulang mo, in hadisin Rasul sallallahu alaihi wasallam, atawa ka, daakan sin Rasul sallallahu alaihi wasallam. Demikian in waktu amuin nagbunuha Uhud. Nagbunuha Uhud na in Rasul sallam natin kabayaan si mga lasya, mga kampong biyayan na dahon nila madto pabaki amo in pagkukuburan niya una Madina yaun. Dahon long niya man to paamo in hula niya, dito na siya long na ikubur biyayan. Nag-announce in Rasul sallallahu alaihi wasallam. In agin niya, long niya, inna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya'murukum an tudfanu al-qatla fi madagi'ihim. Hati niya sabnato rin Rasul sallam, nang daaki kaniyo, sin ikubur niyo in mga pate syahid yaun ha pagbunuh ha Uhud harendi in kaligaran niya na dito na siya kalian biyayan. In Rasul sallallahu alaihi wasallam kawapat niya haun siya kiyobor doon ha mo imbilik nilan Iban Aisha radhiyallahu anha, doon ha tampat sin pagkukulangan niya, dito na siya kalian Iban kiyobor siya amo nahinang biyayaun haamuin. Tagnayan, hasikan si Masjid sin Nabawi amuin hinang niya. Sa wawan sin pagpalag ko sin na Masjid yaun, na hinang inkubor sin Salam, yaun hagitungan. Pag-umusing kaibanan natin, niya dahon nila naman to paamuin baki biyayan. Nalaw siya sa faruddu, ibalik ko nilang niya, matupaamuin hawno siya naligad dito nilong niya ikubur sila. Na farajanahum, na bialik na mo sin mga lasya biyayan, bialik na mo inara dua na biyayan, harapaw baki, hati niya bialik na mo matupaamun hawno siya nawapat dito na siya ikubur biyayan. Sabab yang langan sin Rasul sallam, ina mo indahon siya matuparukain tampat, bang doon na siya miyate biyayan. Demikian mga katotay manguran na mga agama Islam. So pamainto mo inclear na siya nawapat siya, na subay ay yubadira ba'duhum liqada'i daynihi min malihi. Hati niya, pag-ususan na sinhantunga si atau kaamo in mga lasya, sinamo in nawapat yaon, in pag-ingat nila, ingatan nila, uno ba intay mangod nila yaon, wayroon ba mga parutangan ni hatay mangud niya, wayroon mga utang ni biyayan. Bang sa pamaon mga utang ni biyayan, na pag-uususan, bayaran siya hamo in alta niya, bang intoya un taga-alta siya. Bang taga-alta siya. Nabalong tawirun alta niya na pagmut-mutan si mga kampong niya, lasya niya biyayan, hasupaya amo in kabayaran. Ingkwan niya, tinya magkontribusyon sila, hasupaya kabayaran nila utang, sintay mangud nilang biyayan. Nabalong biyat atau amuwirun altane biyayan.
Hadis din kan Sa'ad bin Al-Atwal radhiyallahu an. Isa din ni tinya narak siya sinamuin Rasulullah ha amuin kamatayan biyayan. Nalong niya al-isra'u bitagihiziha. Tinya ususan biyayan. Demikian apabila dahon siya pakubur niya ususan na isa biyayan. Bangon utang niya na pag-ususan bayaran ni utang ni biyayan. Sebab bang apabila taga utang siya di pa siya di kabayaran na bangong karayawan niya na di niya madaw hating karayaw hating niya mabinsana siya sa babansin utang niya manunjo kisinamuin pindahon natin niya dahon in bangke yaon madtuparugain hula biyayan. Apabila long taamuin yaon hati niya piamin niya balong niya mapatay ako subelong niya dito niya kulong niya ikubur long niya hula biya ini na min siya biyayan na diya tumawagib amuin akarantayad to kita buhi sabab nakasulang siya hapamandusin agama nakasulang niya to hapamandusin agama fa inna naqla haramun alal madhhab sahih sabab long niya impagpinda tawa kapag transfer sin bangkay madto parugayin kauman na haram inukuman niya ha madhhab sahih amuyaon in piamong sing kamatauran din ha mga ulama iban mga tao muhakkik ha agama. Nasa pamalong niya amuin tauyaon hati niya mga sabab in kamatayan ini mga katotay manguran na mga agama Islam so pamamiyatin usog nakitaonin amo in pangaltan niya so on mga pangaltan niya puasin pagbayad sin utang niya on panakapin biyayan na so pamaon anak niya iba noon mga asawa niya on hati niya subay mabahaging pangaltayaon damikyan bang on paina niya atau ka maas na biyayan na mabahagin altayaon bagkambiya mo in kabiyak santa zaman tabiyayaon ba mapatayin mo in usog na isa-isaon na sa simbaloin amo in altayaon bang taga-anak sila biyayan na imakawasa sa sinamo in baloyaw na tinabahagi upat din ng mga altane biyayan. Na imaas niya at tinaong bahagi na bahagi unom biyayan. Katanya natin niya amuin on aturan sin agama. Na sa pamalong tatiyo-tiyura in nakapin niyan, nakapin biyayan, na ikuan natin niya ha, bayaran ni utang, iban amuin, tiyo-tiyura nakapin na puasin pagbayad, idihil na anak asawa niya. Ikadua din si Rasul Sallam amuin tungod sin amuin janaza. O nambuk din ang mga usog amuin na misita siya madto pa amuin kamatayan biyayan. Na pagdatang ni biyayan si maksi siya hakarayawan sin tauyaon. Nalaw si Rasul Sallam tinya bang imayit on makasaksi kaniya hati na insiya hinang niya marayaw na intaw yaon halom surga. Diyan mo kwakto in Rasul Sallam tinya nagme-meeting silang biyayan 5 bay in bangke biyayan diarasin mga tao. Lo sintong katao din ang mga gyulasan niya, amo in naglilingkod doon kaniya, long niya,
Nagsunod-sunod sila. Into ya unwirong kingatan na mo hinang niya mangi, marayo katanin hinang niya. Na di na sa mapiyat to, law sinasalang fakad wajabat. Wala li mo kayo na isap, tinya lima ba na isabi na mo in bangkay, diara na isap sintao. O na isap timin naglay ng mga sahaba sinasalam, into ya unwiro unsibo singising kaonan niya. Ngising palangay, ngising kaonan na pagkahin niya manusia. Nalang sinasalam long niya fakad wajabat. Into ya long niya mawagib long niya. Natimin na ginamok sahaba, long niya, ya Rasulullah. Kaya na long niya panagnaan lima bay, amo into marayaw. Pag umuslong niya, paglabay sinto marayaw yan, to inagi mo, fakad wajabat. Biyayan. Umuslima bay na isa binto mangi biyayan, na nagyan na ko isablong niya, fakad wajabat. Inta ulong niya, pabila long niya imu'min, mapatay siya long niya, on sumaksi ka niya, tu tao din ang mga pangdegbay niya, na intaw ya hati niya sumaksi sing karayawan niya, intaw ya unto surga siya. Mawagib siya makasurga, lausin Rasul sallallahu alaihi wasallam. Apabila long niya intaw mapatay, on sa dalong niya sumaksi tuta using kangian niya, na intaw ya mawagib siya makasurhan narka. Alayadu billah. Na din na sabab yaun katotay manguran na muaga ma Islam, pagmut-mutan tul sin tep-tep ang katao din kato, sasabutan kaniya bang mapatay na siya, among sasabutan, amo in marayaw. Sabab, lon si mga ulama, ad-dhikru umrun sani lil insan. Impanumtuman hamano siya, mahinang ikadwa umur ni biyayan. Na imaling kato natin, amon mapatay kita, saksiyang kita sinta ulong intoya unwairong kingatang intoya masabar siya, intoya maiman siya, intoya undi siya mamungsin baken himumungan marayo biyayan. Wairoon mga himumungan niya mga mahanunot, bagkulong niya makasakit mo impangatayan sintao. Namoy ti malingkat to damo inkatay kuran sintao. Amoin saksyanin namon mga kaonan tayad to amoin marayo biyayan. Pagumos biyayan natin niya, intaw isab, hati niya taga-utang siya. Mangintaw yung taga-utang, in Rasul sallallahu alaihi wasallam in kaunan niya, apabila hati niya makasaksi siya tawa ka makahadir siya sin pagsambayang sinamuin mayit biyayan. Asumon niya na muna in mga lasya maumaas sintaw yaon atawa ka asawa niya atawa ka hisyo na biyan haday na mga usba niya. Uno intaw ini, on utang niya ataw kaway. Nabang maiyan hati niya taga-utang intaw yaun. Na di niya nasambayangan, hati niya long niya bayarin niyo na muna long niya utang niya yaun. Bayarin niyo long niya. Hambo ko so, tinya nakakadto siya biyayan. Na nangasungo siya, uno long niya. O long niya utang sintay mangud niya yaun. Nalong sin, mga usba niya, o long niya utang niya long niya 2 dinar. Wala niya long niya kibayaran. Nalong siya salam long niya, sallu ala sahibikum. Tinasambayangin nyo na, di ako long niya lumamod sumambayang. Di ako lumamod sa sambayangin nyo na long niya iban niyo. Amoy tinagi niya mga sahaba. Sabab sin utang niya tubiyayan. Na di na sabab yaon, katotay manguran na mo agama Islam, na ini at tutiyo-tiyo sadza. Amo intakhallafa Rasul saan anis sala, ha utang sadza sinta udo pilak. Am 2 dinar biyayan. Ngaway na si mambayang in Rasul sallallahu alaihi wasallam biyayan. Na di na sa mapiyahong katotay manguran na mga agama Islam. Tinay malingkat to biyayan, amuin, mapatay imano siya, wayron utang ta, pagkahita mano siya biyayan. Bang kakausan si mano siya biyayan imbiyat to biyayan. Sabab hadlok kiyama na masusa kita. Unika sa santa hadlok kiyama. Katantaw amuin mga napamungan ta si mga himumungan masakit biyayan. At tawa ka kiyasak tanta silang biyayan.
Ataw kauno-uno na biyan din na mga nahinangta kanila niya to amuin baken marayaw biyayan. Na adlok yama mamayad kita. Naway na sinta adlok yama. Uy, ni pamayad ta mong katan amal ibadat ta biyayan. Na fa idha faniyat fa in faniyat hasanatuhu mang maubos na yung karayawan sinta o yaon aw pamanukot kaniya na kawaon na isabin kangian sintaw yaon amo inkiutangan niya punan na mompa kaniya sampay imbis masuk na siya palawang sin surga makabalik siya panarkagyahan na ma'ayado billah ubos kakkal na siya sa lama-lama niya na yan imaso sa mga katotay manguran na mga agama Islam inadis yaon amuin nakawa nato atawa kauno in nakawa nato din hadis yaon muna na impanagnaan hadis ya tulong ta makawata panagnaan amo inbang on utang sin tao na bangsa pa mawala ni kaya bayaran biyayan na ipamin niya hati niya magsulat siya biyayan insulat niya yaon hati niya ibatang niya pa daganan niya pa uan niya biyayan bisa mawapat siya pag-ukay long niya ontoy utang sin tao ini na din na sabab yaon na kabayaran sinamuin mga usba niya biyayan. Ini kadua amuin nakawataruun haamuin hadis yaun in magmumpaat hatao amuin mayit in pagbayad sin utang ni imana niya amuin makadohat siya karayawan biyayan. Makadohat biyayan karayawan siya. Hadis Rasulullah hati sebab in kita ini mapatay na kita biyabaita sin Allah Ta'ala long niya wa alaysa lil insani illa ma sa'a hati niya wayroon amuin maampit na si manusia puasing kamatay niya amurain dendi ini nahinang niya waktu niya diha dunya na amo nadto intumbasan sin Allah Ta'ala kaniya amuratin tumbasan sin Allah Ta'ala biya long ta mga magkakahinang si mga kaibanan niyaon na mapatay hati niya doon panimbangkay hati niya magbasa libotan nila ni bangkay o magbasa sin Quran atawa ka nakakubur na bihayan ubos din sin panagnaan sin doom ikadua sin doom sa ikatulong sampai papito adlaw yan to bihayan na doom hati niya tamatan siya Quran bihayan na iniyaon mga katawtay manguran na mo agama Islam na bakan yaon na aturan sin agama iban ini nang yaon wala na hinang sin Rasul sallallahu alaihi wasallam. Imana niya mukhalif din na kakahinang sin Rasul sallallahu alaihi wasallam iban kakahinang si mga sahaba biyayan. Amura imaampit si manu siya bang amo imapatay siya din ng mga kakahinang ni biyayan. Hadis sin Rasul sallallahu alaihi idza matal insanu inqata'a amaluhu illa min salas. Hati niya apabila mapatay na in anak apo Adam, na amura imaampit natin niya makat na ingkatan pasumpatan niya biyan dia dunia. Malay kalong niya amo into pakaragyaan biyan na masi patubuon sin Allah Ta'ala kota ka masi magdaratang kanya ing karayawan yaun. Sinto among pakaragyaan. Ikaysa na sadakating jariyah. Apabila intaw yaun na waktu niya dia dunia, hati niya nakapahinang siya hamasgid diyan. Atawa ka madrasa, atawa ka nakapahinang siya daan, atawa ka taytayan biyayan, uno-uno na din ang mga kuwang biyayan. Atawa ka nakapahinang siya kupong, hati niya sampai panawapat siya masi impagkawasi mga tao sin tubig yaun. Atawa ka nakapaprent siya mga kitab, ubos sa puasing kamatay niya na nausal si mga tao tulabul ilm in kitab yaun na ingkatan niya to masi magdaratang kanya ing karayawan niya to masi magdaratang kanya biyayan. Malingkat to diyan din ang mga kuasada kagyari mga katautay manguran na mga agama Islam mamakasupport kita pag-agama makatabang kita ha masjid biyayang paginang masjid makatabang kita amuin paginang madrasa biyayan halugay sin ompan taurun sumod amuin sumambayang nga masjid halugay sin ompan mga dido na madrasa amuin nahinang muyaon na masi ing karayawan di mabudto biyayan
Na mga tao ito nakaingat doon na sa baban mo biyayan. O naisap kaya panghinduan nilang biyayan na masi-masi magtatauring karayawan mo yaun. Hangkan mga katautay manguran na agama Islam, bangha agama Islam na subay ngayo kita maug sin mga rizki ta biyayan amuin amanat sin Allah Ta'ala kato biyayan. Hati niya bahagyan tain agama sin Allah Ta'ala biyayan. Ha ini ato hati niya kato yato maampit tayo ito hapuasing kamatay ta biyayan. Kita ni mamuk waktu in Rasul sallallahu alaihi wasallam hawak to krisis do na Madina piyatawag niya yung mga taong miskin biyayan naka-receive siya sin pitongaybo at tawag ang pitongaybo dinar biyayan din na mga zakat si mga tao na pagkawan niya biyan sinaltayad to sinamumpas asar, wala siya minigdo na tindagan niya. Tiyawag ni mga sahaba long niya, pakarian niyo long niya yung mga miskin, ha mga hulayaon hula biya ini. Ayat to na yung mga sahaba nagkawa sila si mga to mga miskin. At tawag kalong niya, mga nakura nila ataw kaihatod niyo long niya yung mga sin ini, madto pa mga hula biya ini, sabab masimpitin hal nilang biyayan. Napag-uusya to, sampai amo insung na sumadlop yung sugayan. Gimuwain asawa ni Aisha radhiyallahu anha. Long niya, ya Rasulullah. Katumtuman mura long niya in adlaw yan, in kita puasa kita. Long sinasal mo long niya. Katumtuman ko long niya, puasa kita long niya. Nauno long sin Aisha. Onda long niya kiapin mo katuroon. Amon ipamita long niya pagbukaan, mangdikato. Nalong niya, palong niya nakapin long niya, 2 dinar. 2 pila kinakapin. Nalong sinay siya radiyallahu anha long niya, mataw da, labi-labihan da din na amo impagbukatayan. Na kiyawa na sin Aisha, insinyaon, wala biyutasan sin Rasul sallallahu alaihi wasallam. Iulinan sin Aisha hangutot, iulinan niya in hangutot. Long ni Aisha, ingata long niya in 2 pilak insin ini. In 2 pilak ini. 2 dinar ini. Bakal lang niya kato ini adlok yama. Bakang kato. Sa ingkatan lang niya ito kaya pangdihil tayad to, amoy ating kato adlok yama. Amoy ating kato. Ang kalong sin Allah Ta'ala Quran, wa ma anfaqtum fahuwa yukhlifuhu. In pag sarakayaw na mo amuin, kuan diyan ikakulang sin pangalta si manusia. Mamapatay na imanusia, patubuhon sin Allah Ta'ala masi-masi magdaratang kaniyain karayawan. Ibandong buhay pa ko biyayan na gantian sin Allah Ta'ala. Biyayan. Ang biyabaitan niya, ingkatan olong ni among piyag napakanyo, fahuwa yukhlifuhu. Allah Ta'ala in gamanti. Gantian niya biyayan. Kita ni bay na mukwakto, in baginda Ali karamallahu wajihahu. Hapwasing kamatay sin Rasul sallallahu alaihi wasallam, na nagula sila hagimba. Minikse din ha Madina, miadto sila pagimba biyayan. Na dito na sa hagimba, ubos masipit yung kaboyanan nila. Na pagubos biyayan, hasipit sinhal nila, na naglawag in amuin Fatima radiyallahu anha, sin man yu'tiyo din ang mga kiyataw niya mga bulawan biyayan. Na nakabak siya mga hangtingi din ang mga bulawan biyayan. Long niya kan Ali karamallahu wajiha. Dahan long niya in alta ini madtupatawo iragang mo. Pagubos long ipamimo long niya khubaz, kakaunta long niya. Diyan na simbaginda Ali karamallahu wajiha. Pagdani biyayan, nakabi siya tung kasulag khubaz, roti, tuin tawad niya roti. Pagguan niya din na tabo, kita niya inambuk tao, hihapan siya, long niya, pakauna na kulong niya, lando na long niya in hapdiku, makamudarat na kakulong niya in hapdiku ini. Nakiyato niya in
hambuk din na hubad ziyad to, duara ko man nakapin. Nakatunga na siya sinamunhula niya, pagpanaw ni Bayan, iyaw na isabin hambuk tao, nagtimatagad ka niya, lando in hapdi niya. Long niya, pakauna kulong niya, lando long ni hapdi kulong niya. Nayat to na isabdihil niya na isabin na mukuhubas. Nakasuksok na siya pahula niya, bayan nila, iyaw na isabin hambuk, mano siya, timatagad ka niya, long niya, pakauna kulong niya, mapatay na ko sinhapdi ko ini. Na dihil na na inamun hubas katubi yan. Kaya dihil niya na. Na sampai minuy na si alom sing kasusahan siya biyayan. Hama, way pa siya hati niya di matang pabay niya biyayan, kita niya inhambuk usog, tiagaran siya biyayan ha, nagtitindag. Pagtindag niya hati niya, pag suk niya biyayan, siya lang niya na, pag-ubos lang niya, hisyo kaw. Long na ako inilong niya tay mangud mo, kontrahan ako long niya, tabo yaun. Bali onlong niya yaulong niya, tulong niya unta, iparagang ko kay mo. Sa diya kulong niya makakadto, patayon na kulong niya sinamuin, mga kontra ko yaun. Nadaakan takolong niya, pagubos takaran takolong na diha ini. Na diya na sin, maginda alikaramallahu wagiha. Kahupon sing hikayat, amuin, nagbayain unta. Pagbaya sinunta, minuy na siya, madtupa amuin tampat, amuin piagbakang kaniya, itunay niya in amanat. Pag umusbiya yan, tiagaran na intaw yaun, wala na doon na lugar yaun. Timagad siya, wena tauruon. Sampai pakaruman tiagaran niya, weron nakadimatangin tao yaun. Nakahuna-huna siya, amo na inilaw niya imbiyabayita sin Allah Ta'ala. Law niya, wa ma'anfaktum fahuwa yukhlifuhu. Tiniya in, piyag napakano yaun, na gantian sin Allah Ta'ala. Ibang hadis sin Salam, law niya, ma nakasamalon, yung sadaka. Di ilong niya ikakulang sin pangalta si mano siya, inamong pagsadaka niya. Gaman patubon sin Allah Ta'ala biyayan. Nalaw niya, into tinapay, amuin, kaya dihil ko ha mga tao ya hapdiyad to, giyantiyan sin Allah Ta'ala to unta biyayan. Namoy tinayatan, kataan amuin, himumungan sin Allah Ta'ala, Quran, mga katotay mangura na agama Islam, na laray ba fi, wayrong pagduaro, benal. Benal inamuin mga himumungan sin Allah Ta'ala. Wayrong pagduaro, benal. Namikya bebalita pan sin Allah Ta'ala, wa ma tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu 'inda Allah wa khaira wa 'azama ajra. In katalong niya ikabalangyan nilon sin Allah Ta'ala. Haran sin Allah Ta'ala. Hakaridaan sin Allah Ta'ala hinang na ipagbak niyo. Tumbasan sin Allah Ta'ala, labi marayaw din sinamong piyag napakaniw yaw. Labi marayaw. Na intaw apabila mapatay na imano siya, na masi patubon sin Allah Ta'ala in amuin sadaka niya, amuin na nausal niya, pangalta niya na nakapagtabaro niya agama, patubuhon sin Allah Ta'ala, masi magdaratang kaniya biyayaning karayawan niya Amuyad tain, ikaysa at tawag ka, hamok din ng mga patubuhon sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Masi magdaratang biyayan. Ini kedua niya, amun ilmu niya. Apabila taga ilmu kau, kaya panghindo mo ha mga tao in ilmu mo yaun, na dihat to amuin maubos. So pamain kahinduan mo yato. So pamasambayan. Nagsambayang siya, ay ikaw in asbab ni biyayan. Nakahawa siya magsambayan, dende nilag ko sin pahala, sin makawaniya, biad tora ilag ko pahala idihil sin Allah Ta'ala kay mo. Baken kawaon in pahala para tao yaw. Dugay niya to. Hati niya, price niya to sin Allah Ta'ala kay mo. Sa baban na kapag ibadatin tao yaon, ikaw inahinang asbab niya. Naban pila in tao kahinduan mo. Makahindo ko sin 5 tao, 10 tao, ataw kaamuin hanggatos tao biyan, ataw kahangibo tao biyan na kapag ibadat silang biyayan.
Na ingkatan kahindon mo yato, maginang sila sinamong piyanghindo mo kanila, ang pahala mo, idihil sinallahu ta'ala kay mo, baken kawa uni pahala nila. Na apabila in kahindon mo sin ilmu mo yato, nangindo na isa, hati niya, nakalaton na isa bin ilmu madtupa ko, hati niya, di mauwas yato magbakenggaman, magtiyo-tiyo im karayawan, magtataon din namon ilmu mo atawa ka, karayawan magdaratang kay mo yato. Bisan niya una ko halom sing kubur mo biyan. Nangkan mga katotay manguran na mo agama Islam. Pangadyon ta marayo in ilmu, haunin ilmu ruuna mo in, dahil na Allah subhanahu wa ta'ala, amo yatim pasampayon ta mga manusia, ipanghindo ta. Ayaw kita manghindo sin ilmu, amo in kiyawakan ta sadza, kiyarungan ta sadza, habakang kiyawa din na Quran, ibang bakang kiyawa din na sunnah sin Rasul sallam. Biyayan. Ataw ka mga kakahinang biyayan, wala na hinang sin Rasul sallam, wala na hinang sin mga sahaba, ataw ka wala na hinang sin aimatul arba'a. Na din na sabab yaon, na subay ayaw kita magbatilaul. Sin pagpasaplag tahamon ilmu yan, among ilmu sin Allah Ta'ala. Hakar na Allah Ta'ala in amuin, pagpangindo tayaun. Karna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sabab pingkatan amuin mga tao, makadawhat singguna din ang mga ilmu yan na magdaratang kayo mo in karayawan niya hadlo kiyama biyaya. Bisan niya na ko halom sing kubur, masi-masi magdaratang kayo mo in karayawan niya Ini kato niya na wala din salihin yad'u lahu. Mangsapa in ikaw, hati niya na ang family mo, ang mga anak mo, kaya taikuran mo diha dunya. Hati niya nawapat na ko, hati niya yung mga anak mo, kaya taikuran mo sila, ang pabila yung mga anak mo yaon na pinturo mo sila agama sin Allah Ta'ala. Na pinturo mo ha, pamando sin Allah Ta'ala, ibang pamando sin Rasul sallallahu alaihi wasallam, na apabila mangindua sila, mustagya para kayo mo biyayan. Atawa ka, amo inhuminang silang sininang marayaw, na on na isa maampit mo rin kanila, on na partong sin Allah Ta'ala kayo mo karayawang biyayan. Na din na sa mapiyaong katotay mauran na mo agama Islam, ayaw kita magmaikot sin ilmu tabiayan. Ang pabila in ilmu yaon magmumpa atamano siya, na subeta to ipanghindo kanilang biyayan. Nin ilmu yaon. Nabi along ta, anong sinasalam niya, baligo ani walaw aya. Bisan palong niyang kaayatin kingatan ta, na subeta ipanghindo. Bialong ta, mingat ko Fatiha, kingatan mi basahan sin Fatiha, kingatan mi makhraj sin Fatiha, na ipangindo mo, mataod paturi mga manusia nagsasambayang, di makatulid silang sin Fatiha. Pamuntulan mo biyayan. Kanina sa papiyad to, bagan amo in kawagiban manghindo ha ilmo, amo in tao nangadji sin kawan tahun, nangadji sin katluan tahun, kapatan tahun, ataw kahampu tahun biyayan, sa apabila inikaw nakalingkod ko hamog hilakul ilm, hati na nakakawakoroon pamando biyayan na wagi biya to ipasampay mo hataw amo in awam sin ilmu yaon. Namuyat to mga katotay manguran na mo agama Islam, wa alaysa lil insani illa ma sa'a. Bamawapat na manusia, way na maampit niya, amurain bakas na hinang niya waktu niya diha dunya. Amo hindi mabudtukan niya, katan budto na biyang katan. Sa amo hindi mabudtukan niya, amo into pakaragyan ikaysa, na sadaqating jariyah, ikadua na ilmin yantafi'u bih, ini katunya waladin salihin yad'u lahu. Na di na sa papyaon katotay manguran na mga agama Islam. Na subay amuin, ayaw kita, amuin, magmaikot si maniutyo din ang mga labi-labi din ang mga pagkauntabihan pangalta, amo makasarakata mga to mga magguguna biyayan, salta nag-ibadat fa Allah subhanahu wa ta'ala. Namikyan natin niya, bangon di lang kita sin Allah ta'ala ilmu, na ayaw kita magmaikot sin ilmu tayaon, amon kuan, hati niya, di ako manghindo biyayan, yung mga tawayaon di na magkagad biyayan. Subay ko magpatumtumamano siya. Padakir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin. Magpatumtum ka. Kamano siya. Sabab, in patumtum yaon, magmumpa at ang mga tao, bariman fa Allah Ta'ala. Sari na yung mga tao mo di mabaya kamawasin ilmo.
Importante makapuas ka din nakataksilan pahadarat sin Allah Ta'ala. Makapuas ka. Sabab bang umano siya, wala na kapag-agama. Wala mo siya kaya hindo, piya pasaran mo siya, bagay mo siya, wala mo siya kaya pasampayan sina mong kakainang ni wala ima mo biyayan. Adlo kiyama tamuntot kay mo. Adlo kiyama. Mahinang mo siya kontra pahadarat sin Allah Ta'ala. Napabilalong ta, napuspos ka, manghindog ka, mig siya, manaikod din kay mo, manto siya, supaya di niya karunggani panghindo mo yaon, hadlok yama. Di ko asubon sin Allah Ta'ala, di ko taksinan sin Allah Ta'ala, hadlok yama sinamuin pakaragyaan yaon. Nakapuas ka. Na din na sa papayaon, kataw tayo mauran na maaga ma Islam, hati niya mura-murahan, amuin, dihilan sin Allah Ta'ala mampaat atau kakamufaat ang katutan yung katahan in mga nabatbat nato diha ini maniut yun din ang mga hukuman sin agama din ang mga daakan sin Rasul sallallahu alaihi wasallam tinya mura-murahan tinya pagbarakatan sin Allah Ta'ala katutan yung katahan tinihalas niya amuin mangindo kita fa Allah Ta'ala mura-murahan niya amuin pasungan sin Allah Ta'ala in iman sin kita niyo iban amo in pag-amal sin kita niyo. Habisan lang ta amuin, mu'y kita pahadarat sin Allah Ta'ala na pataptapan sin Allah Ta'ala in kaulo sabit amo in pagimumungan sin kasabnalan. Amo in hinangan niya in akhir sinimumungan sin amo waktu nagya sakratul maut kita amo in kalima la ilaha illallah. Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah hamdan yuwafi ni'mahu wa yukafi mazida. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Radina billahi rabba wa bil islam dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Allahumma innana nas'aluka khaira ma sa'alaka minhu nabiyyuk sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa na'udzu bika min sharri ma sta'adaka minhu nabiyyuk sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma ij'alna مما يستمعون القول فيتبعون أحسنه اللهم اجعلنا مما يستمعون القول فيتبعون أحسنه اللهم اجعلنا مما يستمعون القول فيتبعون أحسنه اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه يا رب العالمين اللهم من أراد لنا سوءا وبالإسلام كيدا فاجعل كيده في تضليل وهلاك الموت يا رب العالمين اللهم من أراد لنا سوءا وبالإسلام كيدا فكيدهم ورد كيدهم في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم يا رب العالمين اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم يا رب العالمين ربنا أفرغ علينا صبر وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار ودخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين وصل اللهم على سيدنا محمد الأمي وعلى آله وصحبه وسلم وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.